hefur gert það? Já, já. Ok. Þannig að ég plokkara. Plokkara. Fyrir þá sem að velta þér fyrir sér. Nei, hún ekki að tala plokkfisk. Fannst það ekkert betra heldur en tannstöngul? Nei. Tannstöngul? Hvað er það að segja? Ég búin. Ha? Ég segi það. Pro. Já, akkur er það að pota svona mikið það? Ég er að taka þetta bláa saumur, hann rúlega hann. Ertu komið það? Þannig. Lítið aftur út eins og demandur. Nei, það nú ekki. Ok. Mánudagur, vlogdagur eins og við köllum það. Búm. Þetta verður stutt, rólegt og bara þægilegt hjá okkur í dag. Eins og við sjáum þá ég ekki svona greiddur. Vona að ég fyrirgefi það. Þetta hlýtur við lagi. Ég byrjaði að greiða mér hér á 23 ára. Annars var ég bara alltaf svona. Annars leit ég alltaf svona út. Hæ. Ég setti á Snapchat fyrir nokkrum dögum. Og setti ég að fólk mætti senda á mig einhverjar spurningar og ég ætlaði að svara því í næsta vlogi. Ef þú ert ekki með mig á Snapchat, þá máttu adda þig, Konni, Gotta, Búsh. Ég bað fólk um að senda mér alls konar spurningar. Hvort myndur frekar spurningar eða myndur spurningar eða hvað verður til að gera spurningar eða bara spurningar, basically. Og það voru flestir sem sendu mér hvort myndur frekar spurningar sem eru skemmtilegar. Þannig að ég ætla að svara hérna nokkrum hvort myndur frekar spurningum. Er ekki til í það? Jú, Konni, jú. Fyrsta spurningin. Hvort væru frekar til í að vera með löng, eyrna eða nefhár? Nefhár. Þið léttar að fylgja þeim. Ég fæ alveg góð nefhár, sko. Ég þarf ofta að vera eitthvað sem pirrandi, mjög pirrandi. Hvort myndirðu vilja pissa sinnepi eða skýta majónesi? Skýta majónesi af því að það kæmi út úr majónes. Negla maður. Þessi var sko góður. Hvar besti fiskurinn? Það nú ekki flókið. Fylgifiskar. Ég svo heppan að ég býfi liðin á því þannig að ég fæ mér það stundum. Fuck, það svo gott. Og hérna kemur einn löng. Ef að yfirmaðurinn væri búin að segja við að ef þú mætir einu sinni enn of seint í vinnuna, þá verður þú rekinn. Og þú ert að labba í vinnuna, ert að verða of seint, þá sérðu hund vera að drukna. Hvort myndir þú bjarga hundinum eða vera rekinn? Ég myndi sennilega drepa hennar hund. Nei, ok. Sko, ef ég væri í vinnu þar sem að ég væri alltaf að koma seint, þá væri það einfaldlega bara vegna þess að ég hefði engan áhuga á þessari vinnu. Þá væri ég ekki sáttur í vinnunni minni, þannig að það væri bara rosalega flott að láta reka mig úr því. Þá myndi ég ítast í eitthvað annað. Myndi bjarga sem hundi og svaka vill. Þessi er best, finnst mér. Hvort myndirðu frekar vilja að alltaf skipta kyn þegar hún hnerrar eða get ekki greint muninn á smábarni og kleinuhring? Ég myndi alltaf skipta kyn þegar ég myndi hnerra. Ef ég myndi hnerra og breytast í konu, þá gæti ég vita eitthvað í nefinu á mér og byrja hnerrað aftur orðin aftur á kalli. En ef ég myndi ekki átta mig á því hvort að það litla dæmi fyrir fram að mér væri huge kleinurhingur eða lítið bad, þá væri ég í bobba, sko. Ég væri ekki til í að ég þó vart eitthvað bad af því að mér langaði kleinurhing. Hvort myndirðu vilja borða ís alla daga eða borða franskan alla daga? Svo öðvöld spurning, ís. Ég get hætt að borða nammi, ég get hætt að drekka gosin, ég get ekki hætt að borða ís, það ekki fræðilegur. Ég mikil ísmaður. What killed the dinosaurs? The ice age! Hvort myndirðu frekar vilja vita hvenær þú deyrð eða hvernig þú deyrð? Hvernig? Ég myndi velja hvernig. Konni, þú deyrði í rússíbanan. Það var ég alltaf bara... Myndi ég fara í rússíbanan af því ég get ekki sleppt þeim, skilur. Ég myndi fara í það og vera bara svona... Er það núna? Er ég að fara að deyja núna? Þannig að ég myndi frekar vilja heldur hvenar. Það væri svo mikið stress, skilur. Og ég ætti, þú veist... Já, heyrðu, Konni, þú deyrði næsta þriðjudag. Fuck! Ég á eftir að klippa vloggið þér næsta vikur. Skilur, þetta væri miklu... Það myndi koma svo mikið stress, svona rétt árið myndi slútast. Hvort myndirðu vilja vera hundur eða kanína?
hundur bara ekki. Ég held að þeir fá meiri ást. Ég held að væri gaman að fá sömu ást og hundar þá. Ertu á föstu eða lausu? Ég er á lausu. Uppáhalds fylgjandi þinn. Allir sem að segja stoltir að þessi hópos. Þeir eru uppáhalds fylgjandi mér. Hver gamall? 27 ára gamall. Búm! Fallegasti bær á Íslandi. Þar ég að svara þess að. Hvað sagðirðu? Ólafsfjörður. Ok. Það var einhver sem svaraði þess að. Hver draumurinn minn? Og ég er með svona masterplan. Ég er með svona masterplan á hlutum sem ég ætla að gera. Það er fullt að það sé. Ég ætla að vera í einhverju bíómynd. Ég ætla að leika á einhverju sviði. Ég ætla í falli á stökkskóla. Ég ætla að læra að hoppa á flugvél og svona dóti. Upp á þessi íþróttin. Eina íþróttin sem ég fylgist með. Það er hérna MMA. Ég mjög gaman að freestyle motocrossi og freestyle snjóslið. Og öllu svona jaðarsport freestyle, með þess að vera helvíti gott. Fimmleikar líka, parkur. Ég væri til í að vera fimmleikar snillingur. Hvort myndir frekar vilja deyja úr kulda eða hita? Kulda, ég ætla að segja kulda. Þegar þá er maður bara eitthvað að drafa svo kulda og þá kom til að maður stofa hiti þessum. Það er svo pirrandi. Það er svo pirrandi að vera að geta heitt. Maður er alltaf, fuck, just die already. Þú veit hvað svona dæmi þá, þú veist, í kulda þá væri þetta bara eitthvað svona sorglega til þetta. Ó, nei, jöfull, en í hita þá væri ég bara, fuck, come on. Hvort værið þú frekar til í að geta flogið eða verið ósýnilegur? Já, verið ósýnilegur. Ég væri ógeislega til í að geta flogið. Það væri svo ógeislega að fyndið að vera, ef ég geti flogið, það væri, þú veist, einhverja gæsir eitthvað fljúgandi alla saman í einhverju brjálega svona oddaflugi. Svo kæmi ég allt í hennu, er ég skal vera fremstur? Ég held að það er draumur minn, basically, að geta verið fremstur í oddaflugi. Þú ert á eyðieyju með frjálsmann, prinsinum eða sela, Axel Birgis, ok? Þið neyðist til þess að drepa einn í hópnum til þess að komast að hvern velurðu. Ok, fyrir þá sem við ekki hver Ásgeir frjálsmann og Derek prinsiru, þá er það þetta er prinsin, þetta er Ásgeir, þetta er Ásgeir eða, og þetta er seli. Ég þyrfti náttúrulega alltaf að hafa frjálsmann af því að það er góð skemmtun. Það er góð skemmtun að fylgjast með þeim manni. Þannig að hann lifir, frjálsmann lifir og hann er líka veiðimaður. Þú veist, ef við værum einhvers staðar þá gæti hann farið og verið eitthvað svona hey, þessi dýr, við skulum gera eitthvað í þeim. Seli, þetta væri svona maður sem við getum að gæti haldið á hlutum, hann er sterkur. Þannig að hann gæti svona verið eitthvað, strákar, við þurfum að byggja hús. Ég gæti eldað frikka, því að við þurfum sannlega að borða frikka líka. Þannig að ég myndi sannlega drepa frikka, einfaldlega bara vegna þess að hitt voru alltaf góði kostir, sko. Frikki er einn af mínu bestu vinum, en þú veist, Seli er sterkur og Ásgeir kann að veiða, þannig að frikki, you die. Hérna er ein rosaleg. Hvort myndur frekar borða lifandi músaunga eða 100 dauða flugur? Mjög einfalt. 100 dauða flugur, 100%. Það er að borða músaunga. Þetta er svona, það er vesen, sérstaklega að vera lifandi. Það er flugunar, það eru bara, maður myndi borða þetta bara eins og svona skrítið snakk, skilur. Hvað er þetta? Ok, þurrkaða kókosflugur, skilur. Maður gæti ímyndað sér að þetta væri eitthvað annað, með músina, það var þetta bara. Þannig að 100% 100 döða flugur. Ég myndi þess vegna borða 1000 döða flugur, bara ef það væru þannig, gæti tekið góða lúku. Hvað heldur að 100 flugur sé mikið? Þetta er bara ein lúka, það fer náttúrulega eftir hvernig flugur erum að tala ég sé fyrir mér einhver svona fiskiflug þannig væri mér svoleiðis svo bara þið borðaði yfir góðum Netflix stætti. Hvort myndirðu velja mat eða kynlíf? Hvort myndi ég velja mat eða kynlíf? Ef það verið að tala bara í lífinu mátt aldrei stunda kynlíf aftur en þú mátt borða það sem þú vilt eða þú veist eitthvað svona dæmi, þá myndi ég auðvitað velja matinn. Myndi auðvitað velja matinn af því að maður verður að borða. Þannig að, já, ef
þetta er eitthvað svona lífstíðardótt þá en þá geta slett ég að borða því fyrir á daga eða eitthvað fyrir the great sex klum ekki neita því en nú ég búin að svara þessum spurningum ég tók fleiri spurningar enn ég ætlaði mér í næstu viku, ég ætla bara að segja það núna ég alltaf búin að vera eitthvað að segja það í næstu viku að sprengja en ég ætla bara að segja þetta núna í næstu viku MMA ég að segja þetta núna af því að þá geti ég ekki bakka út í því ég að fara, ég ætla upp í mjölni á eina ljúfa MMA ég byrja að stama á eina ljúfa MMA með tveimur nöglum og leinigest þannig að við gerum ykkur glóriðu þar ég fótt til Ólfsfjarðar líka helgina og við vorum að leika okkur á gúmmíbát og önd og endum þetta á þegar ég kastaði litla frænda mínum út í vatnið það var á gott partí endum þetta á vlog á því sjáumst þetta viku, bless Það gaman að segja frá því að Nývarð Playa veit ekkert hvað að fara að gerast Nývarð, veist þú hvað að fara að gerast? Hvernig var það?